Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv, kwv tij phooj ywg neej tsa sawv daws, hnub no rov yog kuv Xov Xwm 24 dua thiab. Hnub no kuv coj peb sawv daws los mus tshawb fawb thiab mus mloog uas khub xov xwm nyob tom ntej no kuv yuav los hais txog. Khub xov xwm uas kuv yuav los mus hais txog ntawm no nyob rau teb chaws Nyab Laj, nyob rau ntawm ib lub xyeem Pab Haj, lub xeev Lauj Kais. Ntawm no khub xov xwm kuv yuav los hais txog ntawm no yog yuav los mus hais txog ntawm ib tug huab tais uas nyob rau ntawm Pab Haj ntawd. Nyob rau ntawd thiab yuav mus tham txog tus huab tais ntawd tej khoom plig los yog tej nyiaj tej kub uas ntau tshaj plaws nws tau muab zais rau qhov twg lawm, ua cas nim no twb ho nrhiav tsis pom li. Thiab kuv los tham txog ntawm tus huab tais ntawd txoj kev txoj cai uas nws tau los coj tej zeej meej pej xeem nyob rau thaj tsam thaum ntawd yog vim li cas ho ua tej zeej meej thiab pej xeem ntawd tau chim siab kawg nkaus thiab tau mob txog tej hlwb txha ua rau tej zeej meej kuj qaug zus thiab tej zeej meej yeej tsis tshua pom zoo nyob rau thaj tsam ntawd. Yog li ntawd, kuv ua txheev nej ib tsoom kwv tij phooj ywg thiab cov niam cov txiv neej tsa sawv daws raws kuv qab los peb los mus saib tau tom ntej no. Hnub no kuv yuav los hais txog nyob rau xyoo 1905 los mus txog rau xyoo 1950, uas thaum ntawd nyob rau ntawm peb zeej meej tau kev koob txhov tsim txom los txog ntawm nkawd ob txiv tub Huaj Iav Rau. Thaum ntawd nkawd ob txiv tub huab tais Huaj Iav Rau ntawd twb tau los fab pab txwm lawv qab ntawd uas nkawd tau khav theeb heev thiab tau muab peb tej zeej meej nyob rau thaj tsam thaum ntawd tsim txom, thiab nws xav hais tias nws nyob rau ntawm thaj tsam ntawd ces nws yog ib tug huab tais thiab nws yuav ua dab tsi los kuj tau. Thaum ntawd nws yeej txwm tau los mus muab tej zeej meej tsim txom thiab tau nqa tej zeej meej tej cuab yeej cuab tam los yog tej khoom plig uas tsoo yom tshaj plaws nyob rau hauv lub cuab theej. Thaum ntawd nws kuj tau los nqa tej qaib noog los yog tej tsiaj tej txhu los yog tej ntoo zoo thiab tej liaj teb. Thaum ntawd yog hais tias nyob cuab theej muaj tej saw nyiaj saw kub zoo los yog dab tsi nws yeej nqa tag nrho. Thaum ntawd tej zeej meej tsis paub ua dab tsi, tsuas yog tom hniav taw nkawd, tsuas paub muab rau huab tais Huaj Iav Rau xwb. Nyob rau ntawm ib sab ntawd, huab tais Huaj Iav Rau kuj yog ib tug muag ntsev thiab muag tag nrho tej cuab yeej uas siv nyob rau hauv yus ib lub cuab theej. Nyob rau ntawd nws kuj muag yaj yeeb thiab muag tej ub ni uas noj tau. Thaum ntawd nws yuam tej zeej meej yuav los mus yuav tag nrho nws cov khoom ntawd thiaj li tau, thiab yuav rau ntawm ib tug nqi siab tshaj plaws uas tej zeej meej yeej yuav yuav tsis tshua tau los kuj yog raug yuav xwb. Tsis tau tas li ntawd, ib cim cim yaj yeeb cim twg los kuj yeej yog muab ib qho yaj yeeb raws li txoj kev txoj cai uas huab tais Huaj Iav Rau ntawm no tau muab los rau tej zeej meej pej xeem sawv daws, thiab tej cov mu los yog hais tias tej zib ntab nyob puag tim tej tsag zeb tsag tsua los tus huab tais ntawm no yuav hais tias yog sawv daws li yuav kum sawv daws los mus muab ua los thiab yuav los nqa los rau nws thiaj li tag. Tsis theev ntawm tej hauj lwm uas los txhav thiab los txeeb tej zeej meej, tej khoom plig los yog tej tsiaj tej txhu xwb, ib lub hlis twg los yeej yuav tsum tau them ib qho nqi thiab los yog ib tug nqi loj los rau tus huab tais Huaj Iav Rau ntawm no ces thiaj li tas. Nyob rau ntawm ib tug pog lub npe hu Huaj Kim Lais tau tham los mus, ib hli yog yuav thaum lub sij hawm yuav tas hli, ces nws yeej tau tso nws tej tub txib los mus sau nqi txhuv nyob rau ntawm tej zeej meej pej xeem sawv daws. Ib tsev yuav sau los mus txog li ntawm peb los mus txog tsib ciab txhuv. Yog hais tias tsev twg tsis muaj ces yuav ntaus nqi hais tias txais nws xwb. Yog vim li ntawd tsev twg tsis muaj ces yuav tsum tau tuaj mus ua hauj lwm rau nws, ces nws maj mam li tswj zuj zus xwb, maj mam li tas zuj zus xwb. Tsis tas li ntawd, txog sij hawm uas ua liaj ua teb thiab ua yaj yeeb tej ces cov tub ntxhais hluas uas tau nyob rau ntawm cov zej cov zos yeej yuav tsum tau los mus ua hauj lwm rau nws lub cuab theej. Thaum ntawd tej txiaj koob ces nws kuj teb ua w tso tseg xwb, nws yeej tsis muab. Hnub twg tseem ua hauj lwm rau tus fuab tais lub siab phem thiab siab lim hiam txias ntshav ntawm no ces yeej yuav tsum raug tsim txom xwb. Lub sij hawm tuaj ua hauj lwm rau nws los yeej tom hniav nkawd thiab toog hau ntshis qis qis los mus rau pem tej liaj tej teb xwb. Txog caij noj su tej ces tsuas noj tej pluag su ua dog ua dig kom dhau hnub xwb. Lub sij hawm rov los ces tej tug uas nyob deb ces kuj haj tsis tau los mus tsev thiab, yuav tsum raug nws quab yuam nyob thiab pw, es lwm hnub yuav rov ua hauj lwm rau nws dua. Nyob rau ntawm lub xyeem Npab Haj, tej kev ua hauj lwm ces li muaj li ob zaug ua, ib zaug ces los yog ua qoob ua loo thiab ua liaj ua teb, zaug thib ob ces yog los mus ua yaj yeeb rau nws. Nyob rau ntawm no ces xav los mus ces tsuas zoo li yam ib zaj kev npau suav xwb. Nyob rau ntawm ni muaj tej khub niam txiv hluas vim txoj kev los ua hauj lwm rau nws thawm niaj thawm xyoo, ces kuj tau tawg tas thiab nyias mus nyias lawm thiab. Nyob rau thaum ntawd tej ntxhais hluas los yog tej poj niam hluas nyob rau ntawm zej ntawm zos zes ntawd ces nws yeej tau mus dag thiab ntxias kom sawv daws tuaj nrog nws ua hauj lwm nyob rau ntawm nws lub tsev loj. Ces thaum ntawd yuav tsum tau noj qab thiab hnav zoo, thiab nws yuav tuaj yeem muab tej yam khoom plig zoo rau. Nyob rau ntawm cov tub hluas ces tsuas muaj li ob txoj hauv kev los xaiv xwb. Thib ib ces yuav tsum tau mus ua tub rog rau thwj zam fab, thib ob ces yuav tsum tau tuaj ua hauj lwm rau nws es tsis muaj koob thiab los yog tsis yuav koob. Nyob rau thaum ntawd ces tej tub hluas yeej ntshai txoj kev sib ntaus sib tua, txoj kev tuag, ces thiaj tuaj li tuaj yeem tuaj ua hauj lwm rau nws tsis muaj li koob. Thaum ntawd nws cov neeg los yeej coob tuaj, thaum ntawd ces nws yuav tawm mus sab nraud, yuav mus txhav tej liaj tej av. Nyob rau ntawm lub xyeem Npab Haj muaj li ob feem ces nws yeej txhav li tau ib feem lawm. Nyob rau ntawm tus fuab tais lub siab phem thiab siab lim hiam txias ntshav ntawm no, tsis paub xyov hnub twg tej zeej meej thiaj li yuav tau dim los ntawm txoj kev txom nyem thiab tsim txom nyob nraum ntawm nws, thiab nws tej nyiaj tej kub uas thaum nws tau khiav mus ntawm daim teb no tau muab tso los faus rau hauv nws lub tsev ntawd nyob rau qhov twg, nim no tsuas yog ib zaj dab neeg lawm xwb, yeej tsis tau muaj leej twg tau nrhiav pom thiab paub txog. Nyob rau xyoo 1950, uas thaum peb tub rog Nyab Laj tau ntaus thiab tau ntes cov neeg nyob rau ntawm thwj zam fab tas, ces thaum ntawd tej zeej meej nyob rau ntawm Npab Haj kuj tsis raug txoj kev tsim txom los rau ntawm tus fuab tais ntawm no thiab. Tus fuab tais ntawm no thaum tsis muaj cov haiv neeg phem ntawd los pab rau nws sab nraud lawm ces thaum ntawd nws kuj ua tsis tau li cas lawm. Lub sij hawm thaum ntawd nws kuj tau ntshai thiab thiaj li tau khiav mus sab qab teb uas nim no tsis pom lawm. Txij lub sij hawm ntawd los txog tav no, ces tej pej xeem zeej meej sawv daws kuj qab siab los ua noj ua haus thiab los nyob zoo los txog tav no yeej tsis muaj teeb meem dab tsi tshwm sim los ntxiv lawm. Kuv Xov Xwm 24 thov ua tsaug ib tsoom niam tsoom txiv sawv daws uas tau los saib thiab txhawb nqa kuv los txog tav no. Kuv yuav coj peb los mus tshawb fawb thiab mus mloog tej xov xwm tshiab nyob rau tom ntej no. Thov ua tsaug ib tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws. Mam nyob zoo, sib ntsib dua.